Август уйӑхӗн иккӗмӗш эрни вӗҫӗнче ҫулсерен физкультура ӗҫченӗсен кунне паллӑ тума хӑнӑхнӑ. Кӑҫал чӑваш спортсменӗсемпе тренерӗсемшӗн уяв иртерех килчӗ. Шупашкар пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов паян вӗсене Тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗ. Шел те, паян Шупашкарта физкультурӑпа спорта аталантаракан ӗҫченсем ҫителӗксӗр. Ҫакна пытармасть Леонид Черкесов. Лару-тӑрӑва лайӑхлатма сирӗн професси ят-сумне ӳстермелле терӗ вӑл нумай ҫул ҫак енӗпе тар тӑкса тӑрӑшакан тренерсемпе спортсменсен умӗнче. Хулан кашни районӗнчи физкультурӑпа спорт керменӗсене ҫӗклени вара ҫӗнӗ тӗллевсем лартма пулӑшмалла. Хула пуҫлӑхӗ палӑртнӑ тӑрӑх ҫитес 5 ҫулта Чӑваш Ен тӗп хулинче спорт объекчӗсем хӑпартма 25 миллиард тенкӗ тӑкаклӗҫ. Ку Шупашкарӑн 5 бюджечӗпе танлашать. Юлашки вӑхӑтра, юлашки икӗ-виҫӗ ҫул спорт керменӗсем хулара строиться тума пуҫларӑмӑр. И ҫак спорт керменӗсем тата нумайлах та нумайрах яма эпир планировать тӑватпӑр. Спорт керменӗсем кирлӗ татах. Вӑл каждый микрорайонра пулмалла, и бассейнсем пулмалла, и многофункциональный залсем пулмалла. Вӗсем ҫителӗклӗ хулана ҫитмест татах кирлӗ. Физкультурӑпа спорт керменӗсене маларах ял районӗсенче ытларах ҫӗкленӗ пулсан, паян вӗсем Шупашкарта та пирӗн хыҫҫӑн тепри ӳсме пуҫларӗҫ. Сӑмахран, «Спартак» стадионта ҫулталӑк вӗҫнелле пысӑк ҫӗнӗ комплекс ҫӗкленӗ. Унта 16 ҫын валли тренажер залӗ, гимнастикӑпа аэробика валли 30 ҫынлӑх пӳлӗм, ача-пӑча валли 20 тата аслисем валли 48 ҫынлӑх бассейн уйӑрнӑ. Ҫаплах комплексра волейбол, баскетбол, футбол вылямалли, кӗрешмелли ҫӗнӗ залсем пулӗҫ. Алексей Иванов, Николай Яковлев, Республика.